kemfor mazé Bangladecor mazé zuún añára aiccí, ede cítkal aiccé, cítkal ekkán maincé waz fora bec de. Toi ede moloi ókkol dehá za de 20,000 thíka, 10,000 thíka, 5,000 thíka moloi waz goré de ede. Engori dóri bañdiyóre maincóre zobordosti gorí thiañ foicá lo waz fora buli hoiyóre. Yiánor mutalleka córan jaiz né náki najaiz, yián zanibálla sar, añí onorar muúntu. Arekkán sual goittó mone hoódde ki buli hoilé, ede huzur ókkol wazor mahfilor mazé aiyé de, waz honikka mane maincé waz fora dile wazor mahfilor mazé dawot dile ruwa, ítara thiañ dabi dóijje, thiañ mage. Mane 5,000, 6,000 thiañ mage ítara. Kintu zodi 1,000 thiañ una dile to tara wazor mahfilor mazé no aiyé. Tóile dabi dóijje thiañ mage de, magi lode yián ki Kuran hádisor mazé asé náki nái? Ar taralla thiañ ibá jaiz óibo né náki no óibo, yián ekkán añáre juab de, hoddúr sóiyi, hoddúr no sóiyi. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tair mosalar hulasa óiye de, ehón hás goríyore añárar mukhayyamator mazé, kemfor mazé, Bangladecor mazé zuún añára aiccí, ede cítkal aiccé, cítkal ekkán maincé waz fora bec de. Toi ede moloi ókkol dehá za de 20,000 thíka, 10,000 thíka, 5,000 thíka moloi waz goré de ede. Engori dóri bañdiyóre maincóre zobordosti gorí thiañ foicá lo waz fora buli hoiyóre. Yiánor mutalleka córan jaiz né náki najaiz, yián zanibálla sar, añí onorar muúntu añár báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé awwalan baaz ahle elmor nozdik taalime Kuran, nomaz forai, endilla azan di, ziínore ebadot buli hoó. Taalimul Kuran yiánore ebadotor mazé camil goijjé. Thiañ lon jaiz nái hoiyé baaz kiya, zendilla ki Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi wa gairuhum. Ehón hotá óilde baaz ahle elme ejazot diyé. Masalan, imamoti gorí, azan di, fonná forai, taalimul Kuran eri, Kuran Corif foron fokot. Hefzhánar mazé mudarris fonná forar de no né, e tonhá lodde no né, beton lodde no né. Ejazot diyé, hóde ejazot diyé de kiyólla, iba ekkán thaim fas gorér. Thaim fas gorér de, ze manúiccúare imam hísabe mukorror goijjé, íte imam sáb iba, yáni nomaz olla buli óre ibattú mutafarrek háli táa foré thaim, oinno honó ham táileyo ham yián iba zai no farér. Nomaz forolla tái zaga forer. Ham yián loiyóre robto ói giyé goi, taalluk ói giyé goi, lotkaiya ói giyé goi. Te thaimor uore thiañ lodde, honó taalimul Kuranor mukabel lodde no. Nomaz foradde ekkán thaim no, adá gonta no lage de. E thaimor mukabel lodde, honó nomazor mukabel lodde no. Endilla azan dite thaim lar. Ibattún háli táa foré thaim yiánor mazé. Oinno honó ham táile bad di féla forer. E thaimor mukabel lodde honó ebadot ziyán gorér, ebadotor honó mukabel lodde no. Ei hísabe baaz ahle elme ejazot diyé. Eçé hodin siyon hotá añárattú buzá foredde. Hás goríyore añárar murubbi ókkol, zetará duat ókkol asón, onará waz nosiyot ókkol gorór, maincóre fatawa ókkol dór, Kuran Corifor tofsir gorór, hádis boyan gorór, kodore mustata onoráttu zodi hájot no dóli, thiañ foicár uore onorá, yáni, thiañ mukabel Onorar ham ín bad di félaile bála óibo. Kiyólla mosala ín muktalef fí de, ettún ehtiyat yián zoruri. Onora buzó, hás gorí duat ókkol onora Kuran hádis zano, zette mosala yiánor mazé te ektelaf. Ektelafottú basibálla thiañ foicá no loonnan afzol zodi ze duat, ze imam sáb, muazzin sábottú zodi, ar mudarris sábottú zodi wasaat táke dóire. Zodi beci hajot mone óiye de óile, íbattú bou fua asé, gór bari asé, gór bára diya forer, eltezamat asé. Endilla zodi ódde óile, kadare haja íba loibo de. Saiyo en no deki, 20,000 thíka waiz, endilla 10,000 thíka waiz, waizor mazé bák bák, ekkana gorí fondita gorí zainle wazot, áñca zainle, dok gorí zainle, folsofa hotá hoói zainle, kissa kahani hoói zainle, íbar dam beci. Waz mazé. E hotágan zani rakíba de murubbi ókkol. Waz goron Kuran ar hádisor. Kuran udda hádisor baár kúli. Uggwá masalan daif hádis loiyóre waz goijjé dóro. Endilla moulovi sábe waz gore, ze moulovi sábottún hádisor mutalleka elóm nai. Íba daif, íba sahí no zane. Ene daif hádis loi hodin loi waz gore. Nize gumra, ar zonore ki gorí féler? Gumra gorí féler, rasta hára féler. Nize de rasta hára félaiye, ar zonore ki gorí féler? Suk bander. Giya ar uggwá bála mikká alem aiyóre, hóde moulovi sábe hádis corif zibá boyan goijjé, íba daif, íba komzur, íba moudu hádis. E hádis loiyóre amol goron nan jaiz no óibo, hoile mottor awame konfiuzor mazé fori giyé goi. Sóiyi honnán yián naki yián dóri no farer toratori. Etolla córan alal elan añí hoidde, ze moulovi sábottún, ze cékottún, ze duat, ze daittún hono hádisor sombonde elóm nai, daif udda gaire daif, endilla Kuran hádisor tofsiror mutalleka, cane nuzulor mutalleka, Kuran corifor manar mutalleka zodi ubur nai, golot solot waz gore, baáre wahami kissa hodin boyan gore, zin coriyotor mazé nai, endilla zodi hono imam waze, yani hono moulovi sábe, hono ustade zodi waz gore óile, endilla ustador loi waz fora dono jaiz no óibo, íbare thiañ dono jaiz no óibo, e moulovi sábottún waz goron jaiz no óibo. Kiyá? Íba nize gumra, ar zone gumra gorí féler. Ehón añára wazor mazé cúru goille mottor, hoçé Kuran, hoçé hádis, ei fonditar mazé zargói, ceer acaror mazé, Farsi ceer tor hodin asé, ín fori fori asé, fonditai gorer, manúic asé, hoçé hoçé añcér, waz goittó bóle. Kéyal goijjó né ki? Toi, óine naki no, ya uggwá de asé giya neille diya, waz hor hor, óine naki no, óine naki no, wazor mazé. Thattai gorer, moza gorer, háñsar, Kuran hádisor hotá hor. Endilla moulovi sáb ókkol loiyóre waz fora don córan najaiz. Ar endilla moulovi sáb ówa foribó, íbattún dokkó hádisor mutalleka, sóhi udda gaire sóhi, jarh tadil, elóm asé de endilla ówa foribó. Kuran hádis bála, bála Kuran hádisor maana tafsir zane de endilla ówa foribó. Cane nuzul zane de endilla ówa foribó. Ar honikka zodi endilla Kuran hádisor baár kúle kissá kahani loi zodi waz goittó óile, endilla moulovi sáb loiyóre waz fora don najaiz, córan. Thiañ donor hotá duror hotá. 20,000 thiañ, 10,000 thiañ, ín iktar bad do. Age moulovi sáb íba loiyóre waz fora don jaiz né, só. Etolla córan añárar aslaf, salfe salihin ókkole zetará añárar hañsé din ainné, ítarar usulub hondilla, ítarar tadris hondilla accíl, ítarar nosiha hondilla accíl, ítarar dawa hondilla accíl, dawa ilallah. Na to za foribó. Kéyal goijjó né ki hoiyé bái ókkol? Alhamdulillah, añárar islami tarikor mazé endilla boro boro olama ól, mufti ókkol, imam ól, guzoijjé, tarár taalimor silsila hondilla accíl, tarár waaz nosihotor silsila hondilla accíl, añárattú yián saá foribó, yián ektiyar gorá foribó, Kuran hádisor dairar bútore tákiyore waaz gorá foribó. Toi zodi manúic íbattú ubur táke de óile, elóm táke de óile, há, albatta, qadre haja bedun tayin. Saiyó, 20,000 thiañ, 10,000 thiañ, mojbur goríyore, endilla gorí thiañ foicá loón, yián bilkul naziba. Kéyal goijjó né ki hoói? Kintu thiañ loón nan jaiz hoiyé de ulama ókkole, ó okto fas de yián olla buli, to okto zaya de yián olla. Oktor mukabel. Mutaakhirin ókkole ijazot de, kintu ulama mutakaddimin ókkole ín thiañ foicá loiyore dónda no gore. Hatta ki Imam Abu Hanifa rahmatullah jaiz nái buli hoór. Kiyólla yián taalimul Kuran yián ekkán ebadot. Ebadotor mukabela no fare. Kéyal goijjó né ze? Hétolla buli óre murubbi ókkol zetará onora waz nosiyot gorór, dóri bañdí óre añáre 10,000 thiañ diya foribó, 20,000 thiañ diya foribó, endilla gorí dóri bañdí loon dan yián najaiz córan. Há, tuáñttún hajot zodi ói de, zorurot ói de óile, tui kodore haja loi faribá de fokot. Ítarattúno zeddúr estetaat asé eddúr. Yá de añára wazre dónda bana félaiyi, tejara bana félaiyi, fotaware tejara bana félaiyi. Ekkán fotawa zodi tui talakor mutaalleka ekkán mosola zodi tui hól gorí di óile, 5,000 thiañ, 10,000 thiañ mufti sábore diya fore. Ín onora báiyain ókkol ki goró, tuáñra din loiyóre engori thattha kiyólla goró buzí no fari. Estehza kiyólla goró din loiyóre. Din loiyóre mozaha goró din dile oddó no né. Solfe salihin ókkol hondilla amol goittó, ítarar torika hondilla, uslub hondilla, zabeta hondilla, en saá foribó to. Yá añára hotá in hoilé mottor tuáñra añárar fisé dase, foilka maro kene iye? Yá no fúnon né, untún oçé, oçá hottún, oçá hottún ki bole, eçé añára fotawa dir din, de bole ki sóhi no de, ken de. To tui eçé bedati goró, tuáñr akida uddá sóhi no, tuáñr dase agagura in itihas táile dase tui zibalar moto uggwá manúic. To tui hoddin sóhi naki? Ói ba fondita gorí zano de, folsofa zano de, kuitta, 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 kuitta. Hé, Hotme Buhári jaiz der, Fatiha jaiz der, tahalil jaiz der, buijjó né hotá? Endilla godhikka jaiz der, moggor jaiz der, zoutuk lon jaiz der, der. E kuitta, kuitta. Ei nela di faillé, ei be dhoóñr moulovi sáb. Dinore tuáñra endilla estehza gorór. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam wofator thaimor mazé córiyotore bosta bóriyore, e borro sogiror mazé uggwá mela dil niki córiyot? Dewan India, Bangladesh, Borma ikká, tuáñra dui bákka gorí felor. Kuran uggwá, hádis uggwá, tuáñra fatawa dor, endilla Kuranor hotá hoór, hádisor hotá hoór, bekkín ek dhoilla no né. Forok ki etu? Há, albatta ulama ókkolor, aimma ókkolor ara zin asé, ezzone yián buijjé, iín bekkín nowafelor mazé. Asasi ebadotor mazé hono ektelaf nai. Gura gura furuator mazé ektelaf óiye de. Yián labas, honikka goille alhamdulillah, no goille hono osubida nai. Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mor adoror hozorot ókkol, onora añárar fúañti boldo video ókkolore só, sual goró, yíanolla buli beca beci cúkuriya. Añárar eçé 9,500 foijjonto fotowa upload óiye. Toi onoráttu ze honíkkattú sual ókkol zainto mone hoó de óile, screen or mazé diya nombor asé de, íin loi contact goríyore onora sualor juab ókkolore buzí loiba, zani loiba. Ar faro de óile, one zodi notun de óile, añárar channel ibáre subscribe gorí, Facebook page ore follow gorí, añárar fúañti tákiba. Ibár mazé Islamic interesting video ókkol upload ó. Toi étolla request gorá zadde, onora bálaiyé hamor ikká support goró, bálaiyé ham ziín asé íinore share goró, no zano de óile cíki lo.